Sabbakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha paribhuñjanañca āsanapaññapanañca pāṇinīparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesañceva utuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa adhiṭṭhāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana īmisaṃ āpattasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evampi hotu ācikkhanaṃ utunidāpanā sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ kimaṃ hotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā paṭṭhena eko uposatho sampatto eko uposatho atikkanto cha uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ātikkanti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe catuttassa bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ āvuso. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ adhiṭṭhāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānāpakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso catuddasi paṇṇarasi samaggīnamaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sakuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannasakkhena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgā paṭiyojenavijanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyo puggalo cennatthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ. Yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kārayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, acuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā vāresaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi udhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, sadhārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, aho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikānamāreyya, ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samuduppādamano vā asamuduppādamano vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi avacaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Parittaṃ kho āyasmato cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataṃ vā aññaṃ vā appaccitto vā na labhati bhikkhunī saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā virayesaṃ na gacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhāvī naññatra supinatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇā tena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, addhagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇā tena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathāhaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇā tena cittena mātugāmassa santike atthakāmapāricariyāya yāvanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamānisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisaputtiṃ purisassa vā itthimatiṃ jāyatane vā jāratane vā antamasotaṃ gāmikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatrīnaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvārassa viratiyā sumuttā viratiyā tiriyaṃ, tatrāpi bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbā anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anāpuṇeyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbā anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anāpuṇeyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doṭṭho doso appacitto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyāya ūheyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhigamanaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doṭṭho doso appacitto aññabhāgiyassa adhigaṇanassa kiñci lesaṃ lesamantaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyāya ūheyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhigamanaṃ hoti, koci leso lesamanto upādino, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhereyya pāragāmeyya bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhigamanaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa bhojaniyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhereyya pāragāmi bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhigamanaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggūhi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samudhāsitabbo. Tassa pāṭinissaggāya yāvatatiyañce samudhāsiyamāno taṃ pāṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakavārakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avayuddhā, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya vo vadati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu bhojanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avayuddhā, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Mā āyasmantānaṃ piṭṭhasambhāgesu rucittha. Sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggūhi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samudhāsitabbā. Tassa pāṭinissaggāya yāvatatiyañce samudhāsiyamānā taṃ pāṭinissajjeyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avayuddhā, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa bhojaniyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññauddāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samudhāsitabbo. Tassa pāṭinissaggāya yāvatatiyañce samudhāsiyamāno taṃ pāṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati, kuladdo so kho pāpakamācāro, tassa kho pāpakā kamācārā dissanti yosayanti ca. Purāṇi ca tena duṭṭhāni rissanti yo khiyyanti ca sopi bhikkhu. Evamassa vacaniyo āyasmā kho kuṇalo sakkopāga samācāro āyasmato kho pakatā samācārā rissanti yo khiyyanti ca. Purāṇi cāyasmatā duṭṭhāni rissanti yo khiyyanti ca. Pakkamantāyasmā imamhā āvāsā ārakkhe davasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Janakāmino ca bhikkhū, russakāmino ca bhikkhū, mohakāmino ca bhikkhū, bhayakāmino ca bhikkhū, tādisikāya pattiyā ekañcaṃ pabbājenti, ekañcaṃ na pabbājenti. Tīsu bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacaniyo: Mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhū janakāmino, na ca bhikkhū russakāmino, na ca bhikkhū mohakāmino, na ca bhikkhū bhayakāmino āyasmā kho kuṇalo sakkopāga samācāro āyasmato kho pāpakā samācārā rissanti yo khiyyanti ca. Purāṇi cāyasmatā duṭṭhāni rissanti yo khiyyanti ca. Pakkamantāyasmā imamhā āvāsā ārakkhe davasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāva kappeyyaṃ samanuggāhitabbо. Tassa pattiriṃsakāyā yāva kappeyyañce samanuggāhiyamāno taṃ pattiriṃsaccheyya. Iccetaṃ kusalaṃ. No ce pattiriṃsaccheyya, saṅghāriseso. Uddiṭṭhā kho āyasmato terasa asaṅkhārisedhā dhammā nava paṭhamā palīgā cattāro yāvatatiyakkāya saṅgho aññataro aññataro āpajjitvā yāvātihaṃ jhānaṃ paṭicāreti. Tāvātihaṃ tena bhikkhunā akāmaparivaṭṭaṃ parivāsena bhikkhūnaṃ uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānakāya paṭighātabbaṃ. Kinnamānato bhikkhu yathā siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabhito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā, ye saṅ āgacchanti. Yo pana bhikkhu majjapānena saddhiṃ eko ekāya lobhatichchanne āsane anakammanīye nisajjaṃ kappeyya, kammena saddeyyā vacasā uddusakā disā vā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatayena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesato vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatayena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesato vā pācittiyena vā, yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti analaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathākamepi āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya laho nisajjaṃ kappeyya, kammena saddeyya vacasā uddusakā disā vā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatayena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatayena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa avisakhiyā pācittiyā dhammā, ye saṅ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ukkhaṭṭhasmiṃ kaṭhine dasahāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ukkhaṭṭhasmiṃ kaṭhine ekarattampi bhikkhuticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ukkhaṭṭhasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, akālamakamanena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa paripūrimāsaparamaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ niṭṭhittabbaṃ, ūnassa paripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ niṭṭhipeyya satiyāpi paccāsāya, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ tuvāpeyya vā rajāpeyya vā āgotāpeyya vā, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naḷhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamaṃ cīvaraṃ sāritabbaṃ. Tato ce uttariṃ sāreyya, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva āvuso aññātakassa gahapatissa vā gahapatānī vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavitto upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evasūpaṃ vā evasūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nisakkhiyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva āvuso ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhātā honti. Imehi mayaṃ paccekavasavattā cetāmehi paccekavasavattā niccetāme dvādesanaṃ ācikkhunti cīvarehi aṭṭhārasāmāti. Tatra ca so bhikkhu pubbe appavittho uposathakamitvā cīvaravihuttakamaṃ pacceyyā dhātuvattamaṃ āyasmato imehi paccekavasavattā cetāmehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā aṭṭhāretha upovassantā ekenātikalyāṇakamyataṃ upādāyaseyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva vesārajjhā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapati bhūvātutena cīvaracetānaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpanena cīvarañcetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena aṭṭhārihīti. So ce rūtto taṃ bhikkhuṃ uposathakamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ mā balaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so rūtto evamassa vacanīyo: Akho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyati. So ce rūtto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Attiṭṭhānāyasmato pūjī veyyāvaccaroti. Cīvarassa cena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccaro niddisitabbo. Ārāmiko vā upāsako vā eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaroti. So ce rūtto taṃ veyyāvaccaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ uposathakamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccarānaṃ nidisi, saññatto so mayā upasaṅkamato āyasmā kālena cīvarena taṃ aṭṭhāresatīti. Cīvarassa kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccaro upasaṅkamitvā anavuttigatto cāretabbo sāretabbo atho me āvuso cīvarenāti. Navuttigatto cārayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinibhāreyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibhāreyya, catukkhattaṃ pañcakhattaṃ chakkhattu paramaṃ tumhe bhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattaṃ pañcakhattaṃ chakkhattu paramaṃ tumhe bhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinibhāreyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibhāreyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinibhāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinibhāreyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā kātabbaṃ rūtto vā bahetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnethā, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci aṭṭhamānubodhimuccantāyasmato sakaṃ mā vo sakaṃ vināsīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu uposeyya missakaṃ sattakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakaṃ lakkhaṇaṃ āyatalomaṇaṃ sattakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā sattakaṃ kārayamānena dvebhāgā sattakaṃ lakkhaṇaṃ āyatalomaṇaṃ āḍāṭapāṭakiyyaṃ odātānaṃ catutthaṃ bhosekiyyānaṃ anāḍā ce bhikkhu dvebhāge sattakaṃ lakkhaṇaṃ āyatalomaṇaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ bhosekiyyānaṃ navaṃ sattakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā sattakaṃ kārāpetvā chappasā niddhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ sattakaṃ vissajjatvā vā avissajjatvā vā aññaṃ navaṃ sattakaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasattakaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasatthatassa sammatā sugutā vā natthi, āḍāṭapādukanakaraṇāya anāḍā ce bhikkhu purāṇasatthatassa sammatā sugutā vā natthi, navaṃ nisīdanasattakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamāgāpaṭipannassa āyatalomaṇe uppajjeyyuṃ atthaṅgamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā ca yojanaparamaṃ sahatthā haretabbāni asante harake, tato ce uttariṃ hareyya asantepi harake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aniyyātikāya bhikkhuniyā āyatalomaṇe dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijappāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātaṃ ubhaṃ rajataṃ ubbhaṇeyya vā bandhāpeyya vā upalikhitaṃ vā sāriyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasambuhāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyeva kho dutiyo dasāhaparamaṃ dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu unapaññabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho panātāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ patisāya niyyāni, tesañca nisseyyathīdaṃ sabbe navanītante naṃ pattakahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ sattakaṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vāsikassādhikacakkalaṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ, orena ce māso seso gimhānanti vāsikassādhikacakkalaṃ pariyeseyya, orenāḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anatthamano ācindeyya vā ācindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ dvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva vissāyathako gahapati vā gahapatānī vā taṃ dvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ca so bhikkhu pubbe appavitto taṃ dvāyehi upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyati, āyatañca karotha, vitthatañca appitañca suvitthatañca sukavāhitañca suvilekhitañca suvitthaccittañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupādājeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupādājeyya, Antamaso piṇḍapātamāgampi nisinniyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgakaṃ atikkanti māsipuṇṇamaṃ bhikkhuno parivāracce cīvaraṃ uppajjeyya, accetaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya nisinniyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana paccekapuṇṇamaṃ, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sasaṅkasammatāni sapattihayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ aṅgākāre nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nisinniyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nisinniyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Vuṭṭhā kho āyamanto tiṃsa nisinniyā pācittiyā dhammā. Tatthāyampadinte pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyamanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyamanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānanussāvalī pācittiyaṃ, omasavālī pācittiyaṃ, bhikkhupesaviye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusamppannaṃ pāṇaso dhammaṃ uppajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannena uttaripaṭighātarataṃ saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu maddagāmena saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu maddagāmassa uttariñca pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra bhikkhunā purisopaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa dutthunnaṃ āpattiṃ anusampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādo kho paṭhamo. Bhūtagāmā pattapayātāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā bojjhaṃ vā ajjhokāsesaṃ pharitvā vā santarāpetvā vā ātappamakaranto neva uttariṃ utrāpeyya anabhijjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santarāpetvā vā ātappamakaranto neva uttariṃ utrāpeyya anabhijjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ upakkhaṭaṃ bhikkhuṃ anupakkhaṭañca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkhamissatīti, etadeva paccayaṃ pharitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ khippato anakkhamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhapeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccupādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinimuñceyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadevālako sahaṭṭhāpanāya ālokasandhiparikkamāya niviṭṭhicāranassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena tiṭṭhatabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito atiṭṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tīṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo odeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu andhagatesu viye bhikkhuniyo odeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo odeyya aññatra saññā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyā yaṃ tathā samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sipeyya vā sipāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃviṭṭhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra saññā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhāgamanīyo hoti maggo sasaṅkasammato sappaṭibhayo ayaṃ tathā samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃviṭṭhāya ekanāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantavaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya rahūnanissajaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Kaṇhābhojane aññatra saññā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tathā samayo. Parāparabhojane aññatra saññā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathā samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upakkhaṭaṃ ūhehi vā maṇḍehi vā abhi anupavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattakulā paṭiggahetabbā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattakulā paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tathā sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khajānī vā bhojanī vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khajāniyena vā bhojanīyena vā pavāreyya khandhabhikkhū vā pucchā vā ti jānaṃ asaraṇabhikkhū pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu gilāne vā bhojanī vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhiṃ Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, yāni kho pana paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappīṇamaditaṃ, tena muttamapānītaṃ, maccho maṃsaṃ gilānaṃ natthi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ dukkaraṭavāhakaṃ āhāraṃ āhareyya aññatra khuddakadantavo, na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa vā paribbājikāya vā sahadānāni vā bhikkhunīyaṃ vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: yāvuso vāṇikā pindāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, tacchāvuso na me tāya asmiṃ kathā vāṇisaccavāgā so hoti, etassasmiṃ kathā vāṇisaccavāgā so hotīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupākacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāminā saddhiṃ raho nisajjane āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāminā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nikkhipito sabhatto sabhattaṃ bhikkhuṃ anāpucchā bhattaṃ vā pacchā bhattaṃ vā sucirittaṃ apacirittaṃ aññatra saññā, pācittiyaṃ. Yo cīlakasañño yānakasañño āsanānena cātumāsapaccayaṃ pavāraṇā sāditabbo aññatra pavāraṇāya aññatra pavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno koci neva paccayo senāgamanāya dvarattatrattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvarattatrattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā pārakaṃ vā senaṃ payūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassagame pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ hiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho joteṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammasaṃ āhareyya aññatra saññā, pācittiyaṃ. Tatthāyasañño niyato māso seso gimhānāti vassaṇassa paṭhamo māso, iccete aṭṭhate yāmā uṇhisasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dukkaṇakaraṇānaṃ aññataṃ dukkaṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kāḷabhaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dukkaṇakaraṇānaṃ aññataṃ dukkaṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā appaṭuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūtigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu janassa pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu janaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ puṇakammāya uppoteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duthunaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kālena idaṃ tasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ samaviddhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmatrampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāminā saddhiṃ samaviddhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmatrampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yame antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhiyo mā saṃvacanīyo, mā āyasmā evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ apācikki, na hi sādhu bhagavato pagānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vocamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo, tassa pāṭikaṭṭhāya yāvatatiyaṃ ye samanubhāsiyamāno taṃ paṭinisajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinisajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appattena saddhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyya, kappeyya, pācittiyaṃ. Samanuddesompi ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yame antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samanuddesa bhikkhūhi evaṃ mā saṃvacanīyo, mā āvuso samanuddesa evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ apācikki, na hi sādhu bhagavato pagānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samanuddesa evaṃ vadeyya. Evañca so samanuddesa antarāyikā dhammā. Āraññānaṃ antatthaparicchedo antarāyāyāti. Evañca so samanudeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samanudeso bhikkhūhi evamassa vacaniyo: Ajjatagge te āvuso samanudesā, na ceva so bhagavā satthā appaṭisijjako. Yapi caññe samanudesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ pañcapattakallattaṃ sāseyya, sāpi te natthi, cālapavarena sāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanudesaṃ upalappeyya upaṭṭhappeyya vā saṃkuccheyya vāceyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ, sappāṇabhāvo sakkamo. Yo pana bhikkhu sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ mayhaṃ etaṃ gharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhunā bhikkhunā āyātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ āyātatthasāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe upasamane evaṃ vadeyya: Kiṃ panemihi kuṭārakuṭṭakehi sikkhāpadehi vividhehi yāvadeva kukkuccāya vehesāya veghāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaddhamāsaṃ pātimokkhe upasamane evaṃ vadeyya: Idāneva bho ahaṃ ājānāmi ayampi kila dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaddhamāsaṃ uddesam āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnamubaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe upasamane ko pana vādo bhiyyo-ti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathāthaṃ karetabbo, uttariñca saṃmoho āropetabbo. Tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe upasamane na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano pahāraṃ kareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano kālassa atikkāmaṃ uddireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ kaṇhajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ me bhante santittaṃ sotthāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchāgihīnadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpaṭhameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchāgihīnadhammaṃ āpajjeyya, yathāsambhūtaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavādo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anekantaraṭṭhake anekantaraṭṭhānake pubbe appaṭisaṃvarito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasamataṃ vā aññatra ajjhāmā vā ajjhāvasathā vā upanayya vā upanahāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasamataṃ vā Ratanaṃ vā. Yo Ratanaṃ vā. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasamataṃ vā ajjhāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā upanabhetvā vā likhitaṃ yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anabhujavihāre kāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya, bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhāṅgulapaṭṭhakaṃ kāretabbaṃ sukkaṭaṅgulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tolonakaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, ttridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve virattiyo sukkaṭā vitiyā tiriyaṃ niyyataṃ dasā viratī, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, ttridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso virattiyo sukkaṭā vitiyā tiriyaṃ dve virattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vasitthasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, ttridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha virattiyo sukkaṭā vitiyā tiriyaṃ aṭṭha teyya, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekā vā, chedanakaṃ pācittiyaṃ. Ttridaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ dīghaso nava virattiyo sukkaṭā vitiyā tiriyaṃ cha virattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Diṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddetaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pravijjhāya hatthato khādanī vā bhojanī vā sahatthā pattagghetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kālena āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesaniyaṃ, taṃ pāṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāretabbā. passakatvā dhātuṃ yeva bhikkhū muñcantīti. Ekaspiñce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhunaṃ appasāretuṃ, appassakatvā dhātuṃ yeva bhikkhū muñcantīti pāṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi kalyāṇamāsuṃ dhammaṃ appacimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemati. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni guṇapurāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu puresu pubbe aññamaññito agilāno khādanīyo bhojanīyo vā sahatthā pañcakhetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kalyāṇamāsuṃ dhammaṃ appacimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyo vā bhojanīyo vā ajjhārāme sahatthā pañcakhetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kalyāṇamāsuṃ dhammaṃ appacimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Puriṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāya bhante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā vāresaṃ āgacchanti. Parimāṇaṃ nivāsessāmīti tikkhā karaṇīyā. Parimāṇaṃ pārupissāmīti tikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti tikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti tikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti tikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti tikkhā karaṇīyā. Samacittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti tikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo khameyya taṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ārokissāmīti tikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti tikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ viharissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na avakaṇṭakālakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na hatthanissūnakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na hatthanīlakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na pattanīlakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanīlakaṃ bhuñjissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti tikkhā karaṇīyā. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti tikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanappaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti tikkhā karaṇīyā. Nāyānagatassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Nassayānagatassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Napallatthikāya nisinnassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Naveṭṭhikasīsassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Naoguṇṭhikasīsassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Nachchāmayaṃ nisīditvā āsane nisinnassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Nanīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Natīto nisinnassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Napacchato pacchato purato gacchantassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Nauppaṭṭhena gacchanto paṭṭhena gacchantassaṃ agilānassa dhammaṃ niṭṭhitaṃ iti dīghakaraṇīyā. Soḷasa dhammadesanā pāṭisaṃyuttā. Naṭṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti dīghakaraṇīyā. Naharite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷanaṃ vā karissāmīti dīghakaraṇīyā. Naudake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷanaṃ vā karissāmīti dīghakaraṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Diṭṭhā kho āya bhaddanto sekhiyā dhammā. Tathā āya bhadante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto satthādhikaraṇasamathā dhammā desanā gacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samutthavinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññāsaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyasikaraṇena vatthārabbhoti. Diṭṭhā kho āya bhaddanto satthādhikaraṇasamathā dhammā. Tathā āya bhadante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Udiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Udiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Udiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Udiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Udiṭṭhā tiṃsa adhisakkayā pācittiyā dhammā. Udiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Udiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Udiṭṭhā sekhiyā dhammā. Udiṭṭhā satthādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Sā